Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó taatagbe, azǎn 9gɔ́ ɖo xwejísún ɔ́ mɛ. Mi mɛ e nyí agbǒ xwégbé tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí planète ɔ́ Jupiter ɔ́, é ɖɔ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ kpódó xomɛsinsin kpó, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ kpódó wǐwán kpó, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ kpódó nuyíyá kpó, bó ka ná ɖɔ nyi ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ e ná nyí tagba mitɔn énɛ́ mǐ ko xa nú mi nɛ́. Mi mɛ e ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, mi ná kpé mɛɖé bɔ nǔ tɔn ka ná jɛ mitɔn jí. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Bélier ɔ́, bó ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí azɔ̌ towe ɔ́ nukɔn yi ná tíin ná. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí émí ɖó ná ɖo acéjí, bɔ ayi émítɔn ná vo, ayi émítɔn ná ɖo nǔ e kɔn émí ɖe ɔ́ bǐ xwíí jí. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ a ma ɖó nukún tɔn ǎ, a ja mimɔ gbé. Akwɛ́ a ma sɔ́ lɛ́n ǎ, è nǎ sú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Planète e ka ylɔ́ Pluton, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá mi, bɔ akwɛ́zínkan mitɔn e ná jínjɔ́n ayǐ bó ná lí dǒ, bɔ ní xó ɖé ɖiɖɔ wɛ ɔ́, mɛ kpó mi kpó sixú ɖɔ xó bɔ ɖagbe ná tíin nú mi ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mɛ e nyí asú nú mi alo asi nú mi ɔ́, kpó émí kpó jɛ́n sixú ɖɔ xó mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bɔ é ná nyɔ́ nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó gbejíninɔ nú asú mɛtɔn alo asi mɛtɔn ɔ́, ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mi ná jɛ le tɔn ɖu jí. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ káká cóbɔ zǎn élɔ́ ná kú ɔ́, é tlɛ nyí xó ɖé wɛ ɔ́, mɛɖé ná kpé we bó ná ɖɔ nú we dandan ján wɛ. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e nyí Taureau ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖé kún ná ɖe nú we din ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Amɔ̌ a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e lɛ́n mi ɖe, prime ɖé wɛ a, promotion ɖé wɛ ɔ́, è ɖɔ nú mɔ̌kɔtɔn é ja jɛ alɔ mɛ nú we ɖo gbadanu din. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e nyí Taureau ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú we, xomɛsin ɔ́ kpɛɖé ná tíin. È ka ɖɔ jí ɖó è ma sin xomɛ bó bɛ́ zǐngídi ɖo fí e è ɖe ɔ́ ɖěbǔ ó, é kún nyɔ́ nú agbaza mɛtɔn ó. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn nukɔn yi ná tíin ná, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ ɔ́ kɔn. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ 16gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí weɖobú, mi mɛ e nyí weɖobú lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó nǔkíko awǎjijɛ ɔ́, é mɛ jɛ́n mi ná nɔ. Có hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mɛ e kpó hwɛ kpó ná kpé, alo mɛ a mɔ bɔ nǔ tɔn ná jɛ hwɛ tɔn jí ɔ́, é kún sɔ́ ná nɔ lǐnlín mɛ có a kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn, a ma kpé égbé ǎ, bó tunwun ɖɔ sɔ émí ná kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán mitɔn sín akpáxwé ɔ́, fínɛ́ ayi mitɔn ɖó ná ɖo te ɖe, bɔ mi ná nyɔ́ akwɛ́ zán, má ma é ná syɛ́n dó mi kpɛɖé. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖé mi sɔ́ ɖó te, bɔ é ná nyí biblǒtɔ́, mi ná kpé bó ná nyí biblǒtɔ́ nǔgbó ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 4gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí agǎsá, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó mǐ kún mɔ planète ɖěbǔ ganxixo élɔ́ mɛ din bɔ é ná dó tagba nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ó. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Pluton, planète mɔ̌kɔtɔn, é ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jí ɖó è nǐ sɛkpɔ́ émí, bónú nǔ e ba mi ɖe ɔ́, mi ná nyí mimɔtɔ́ ɖo asú kpó asi kpó sín dali nɛ́, nú hwɛ mɛ ma ɖó asú ǎ nɛ́. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Cancer ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó a ɖǒ ná lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fínɛ́. Dɛ̌dɛ̌ bíbló wɛ nyí towe ɖo ganxixo élɔ́ lɛ́ɛ mɛ. Má ma a nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ e ma ná tíin ǎ mɛ, bɔ é ka ná lɛ́ wá nyí kú nú we ɖo sɔ gúdo. Ɖokpó mitɔn nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ní é jló mi bɔ mi ná ɖe kpo, bó ná bló régime ɔ́, émí ɖo fí, bɔ mi hɛn ɔ́ mi ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ganjí bɔ émí ná kpɔ́n xá mi. Wěkwín e mi ka ná zán é wɛ nyí wěkwín 17gɔ́ ɔ́. Amɔ̌ mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖé mi ja bǐbló gbé ɔ́, mi sɔ́ ɖó te ján wɛ bó wlí bo ná ján wɛ, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyí bǐblótɔ́ dandan ján wɛ. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí kinnikínní ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo tɛnmɛ ná mɛ ma ɖó asú alo mɛ ma ɖó asi ǎ, bɔ mi ná dó mɔ mɛ nyí asú mitɔn alo asi mitɔn ɔ́, mi ná dó kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Có ɔ́, xwégbé ján wɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó akpáxwé we é wɛ ná nyí ɖagbe nú mi. Tíntɔ́n xá asi mɛtɔn, nǔɖuɖu ɖagbe ɖuɖu, nǔ we énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ná zɔ́n bɔ wǎnyíyí mitɔn é ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Lion ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó akwɛ́ ɖé, hwɛ mɛ e ja akwɛ́ ɖé nya gbé, hwɛ mɛ e ja bɛ́ akwɛ́ ɖaxó ɖé ɖó nǔɖé mɛ ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní lɛ́ vɔ́ nɔ te xwíí, bónú nǔ mɔ̌kɔtɔn ní ma jɛ mɛɖé sín alɔ mɛ nú we ó. Ní é ka nyí ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Lion ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ní akwɛ́zínzán sín akpáxwé wɛ ɔ́, a nǐ lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fínɛ́. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, a nǐ tunwun ɖɔ yaourt, fromage, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ a nǎ ɖu ɖo égbé, bɔ linlin towe lɛ́ɛ ɔ́, é ná nyí wa bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ ɖo acéjí, bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó émí ɖó ná ná nukún nǔmɔjɛnǔmɛ gbɛ̌ émítɔn lɛ́ɛ, mɛ kpó émí kpó ɖo azɔ̌ wa lɛ́ɛ, nǔ mɔ jɛ mǐ mɛ ɔ́, émí ɖó ná ná yě. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ è nǎ hun xomɛ bó ná wa azɔ̌ xá émí. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 2gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi mɛ ko ɖó asú alo mi mɛ ko ɖó asi ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó cóbɔ asú mitɔn alo asi mitɔn ɔ́, é ná dó se gbe mitɔn ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó promesse e mi ko bló n'i ɔ́, promesse mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ní nyí wiwatɔ́. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ ɖɔ jí ɖó a nǎ kpé mɛɖé, planète Jupiter, Saturne kpódó Soleil kpó ɔ́, yě mɛ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ ɖo kpɔ́ xá we, bɔ a nǎ kpé mɛ ná zɔ́n bɔ a nǎ gosín tlɛ́nnɔ gbɛ mɛ ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Mǐ ka ɖɔ nɔ jí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán towe ɔ́ ní nyí nǔ bó xwe tɛ́, ní ka nyí nǔ bó ní è nǐ tunwun nǔ e ya bǐ bló gbé ná, má ma xó wínníwínní ɔ́, é kún ná hán we ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú we ó. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě mi ná sɔ́, bó ná sɔ́ ɖó aga nǔ ɔ́, é ná ɖó aga yi dandan jɛ́n wɛ, ɖó nukɔn mɔ jɛ nǔ mɛ towe ɔ́, é wútu. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí wěkwín mi ná zán wɛ wěkwín 16gɔ́ ɔ́, énɛ́ ɔ́ ɖésú ná ná we ta ɖagbe. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn é ɖɔ émí ná dɔn wǎn yí nú wá nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔndókpɔ́ ná tín yě. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ planète Vénus ɖokpó ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó è ní ɖo acéjí. Mɛ nɛ́ asú nú mɛ alo mɛ nɛ́ asi nú mɛ ɔ́, ganxixo ɖokpó ɖé mɛ din ɔ́, mi ná mɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn, bɔ ɖagbe ka ná tín nú mi. Mǐ ná gosín fínɛ́ bó ná ɖɔ mi ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí akwɛ́zínzán mitɔn ɔ́, é ɖó ná ɖó nyǐ wɛ. É kún nyí ɖɔ jí è cí te kpowun bó se nǔɖé kpowun è nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ ó, é kún ná wa ɖagbe nú mɛ ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé a jǎ bló din, bɔ nǔ ɔ́ ná nyí nǔjɔnǔ, nǔ e a blǒ bɔ nǔ ɔ́ é ná yá dó gbe tɔn ɔ́, é ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, hwɛ ní yá wǔ cí te ɖó hwɛɖée wú, bónú wěkwín a ka ná zán é wɛ nyí wěkwín 5gɔ́ ɔ́, é wɛ ná hɛn ta ɖagbe wá nú nǔ e kɔn a jǎ nɔ ɔ́ ɖěbǔ. Mǐ wá Scorpion lɛ́ɛ gɔ́n, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí Scorpion bó ɖě ma ɖó asú alo ɖě ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó é ná byɔ́ ɖɔ jí mɛ mi ná mɔ alo mɛ mi ná kpé ɔ́ mɛ ɔ́, é ná ɖɔ émí ná bló plaisir gěgé nú mi. Có mi ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mi mɛ ko ɖó asú alo mi mɛ ko ɖó asi ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó wǎn yí mitɔn ɖě ná lɛ́ vɔ́ jɛ ɖě jí. Planète e ka ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖo jijɛ wɛ ɔ́, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó ɖu gbɛ mɛtɔn, é nɔ ná zɔ́n bɔ jǐɖíɖɔ ɖésú ɔ́, é nɔ wá tín nú mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Scorpion ɔ́, ní é nyí ɖɔ nǔ ɖěbǔ a ja bǐbló gbé, akwɛ́ ɖěbǔ a ja zǐnzán gbé ɔ́, é ɖɔ jí ɖó è nǐ nɔ jlɛ̌ mɛ nú akwɛ́zínzán mɛtɔn, má ma é ná vɛ́ wǔ nú mɛ ɖo sɔ́ gúdo. Có a ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó ní é nyí ɖɔ azɔ̌ towe sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó nǔgbó a nɔ wlí bo nú azɔ̌ towe, bó nɔ kpé nukún azɔ̌ towe wú, énɛ́ wɛ ka nɔ zɔ́n bɔ nǔ e kɔn a ɖe ɔ́, nǔ ɔ́ ɖo yiyi wɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 14gɔ́ ɔ́, nú hwɛ mɛ nyí nǔ élɔ́ nɛ́, hɔnklíklí ɔ́ nɛ́. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ bó ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖo wǎn yíyí sín xó mitɔn kɔn, wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe nú mi. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ní nǔɖé a jǎ gbɛ́ hwɛ ní bó gbɛ́, nǔɖé a ka já ɖɔ nú asú towe alo asi towe bɔ a mɔ ɖɔ jí ɖó ɖiɖɔ tɔn ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná dɔn xomɛsin wá, hwɛ ní bó kpɔ́n gbe e jí a nǎ ɖɔ n'i dó, bɔ fífá ná tín nú mi ɔ́. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, dandan mɛ ɔ́, nǔ e ɖó nukún mi ɖe, wɛn e dó nukún mi ɖe ɔ́, wɛn mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún sɔ́ ná nɔ lǐnlín mɛ có ná wá ó, bɔ nǔ e ná nyí sinsú tɔn ná nyí sinsú tɔn, bɔ é nyí sago tɔn ná nyí sago tɔn. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ ní mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ fɔ́li towe ɔ́, é ná ɖó nukɔn yi, bɔ linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, bɔ a ka ná lɛ́ vɔ́ ganjí ɖo agbaza mɛ, bɔ nǔ e a lɛ̌n bó ja bǐbló gbé lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ kpé bó ná nyí bǐ xwíí blótɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 16gɔ́ ɔ́, bɔ ɖagbe ná tín nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní nɔ acéjí, bó ka tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, asú kpó asi kpó lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́, nǔvɛ́dómɛ ná sukpɔ́, xó ɖɔ ɖo mɛ gúdo ná sukpɔ́, énɛ́ kún ka hɛn ɖagbe wá nú asú kpó asi kpó ó. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ko ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we bɔ mɛ lɛ́ɛ asú nú we alo asi nú we a nǎ kpé. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖě a jǎ sɔ́ ɖó te, nǔ ɖěbǔ ɖě mɛ a jǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́, nǔ élɔ́ ná ɖɔ xó nú we, wɛnsagun towe ná ɖɔ xó nú we có a nǎ ɖɔ émí ná tlí tó, bó ka ná jɛ mɔ ɖíɖó awǒvi tɔn mɛ, hǔn akwɛ́zínzán a nǎ zán ɖě a ma ɖó ná zán gbɔn ǎ, bɔ é ná lɛ́ wá jɛ axɔ́ mɛ sɔ́ we dó jí, hǔn a nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ sport bíbló ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi, Ɖó ní mǐ ka wá azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ ɖɔ jí mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 4gɔ́ ɔ́, é wɛ mi ná zán bɔ ɖagbe, ta ɖagbe ɔ́, é ná tín nú mi, bɔ lanmɛ syɛ́n hunsin ɖagbe ɔ́, é ná tín nú mi. Mi mɛ e ka ɖo Verseau nyí wɛ lɛ́ɛ, mi ná ɖɔ mi mɛ e nyí Verseau lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó wǔhwinhwan mitɔn ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ná. Má ma é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá hwɛndo mitɔn mɛ. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí nǔ ɖěbǔ ɖě a ja bǐbló gbé ɔ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó tunwun ɖɔ émí hɛn émí ná nyí bǐblótɔ́, bɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí nǔ e émí lɛ́n, bó ɖɔ émí ná bló ɔ́, gěgé ná tín bɔ a nǎ kpé bó ná nyí bǐbló. Ɖó planète e ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é jínjɔ́n xwé gbe nú we bó ɖo ɖagbe wa nú hwɛ mɛ e nyí Verseau ɔ́ wɛ. Verseau ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖě mi ná zé ɔ́, suúlu ɔ́ ní sukpɔ́ dó mi, suúlu mɛ mi ná nɔ, bɔ nǔ e ba mi ɖe ɔ́, mi ná kpé bó ná nyí mimɔtɔ́. Wěkwín e mi ná zán ɔ́, wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí hweví, mi ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, mi kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ó, mi ná ɖo acéjí bó ka ná ɖo fɛɛ mɛ. Có hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ jí ɖó hwɛ ní ma ɖó nukún nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé dín ó. Planète e ka ylɔ́ Neptune ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná dó acɛ asú kpó asi kpó nyínyí mitɔn jí bɔ nukɔn yi ná tín nú mi, bɔ fífá ná nɔ mi tɛ́ntin sín zǐnzán jɛ gbada. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě a nǎ zé bɔ ɖagbe ná tín nú we ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jí ɖó nǔ e nyí divers sín nǔ, nǔ e nyí alimentation nǔ, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ nyɔ́ nú hwɛ mɛ nyí Poisson tawun. Bó ka ná ɖɔ Poisson kpowun ɖɔ jí ɖó ní tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mɛ e kpó é kpó ná nɔ kpɔ́, bɔ fífá ná tín ɔ́, énɛ́ ko nyí Scorpion kpó Cancer kpó nɛ́, bɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó, bɔ ta ɖagbe ná tín nú we ɔ́, nǔ e a nǎ bló ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun wěkwín ɖě a nǎ zán ɔ́, é wɛ nyí wěkwín 6gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán bɔ ta ɖagbe ná tín nú hwɛ mɛ nyí Poisson ɔ́, bɔ linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí, é ná cɛ nú mi.